Maşallah. Sodanızı verin aka. Денсаулықта болun. Молодец. Kaça ver? Ушул мал базарга кире бергенде эле оң жакта ушул жерде биздин Айбек деген хажекебиз бар. Айбек хажекебиздин бүт атка керектүү жабдуулары ушул жерде достор. Эгер барбы, жүгөн барбы, така барбы, мыгы барбы, жиби барбы, иши кыза бардыгы ушул жерде. Айбек хажекеге келе бересиздер. Мына достор, мына эки булка 70-67ден алынды. Мына достор, ушул торат 125 болуп атат, 125 болуп атат. Сода болуп атат мына. Жашы канча бул аттын жашы? 2 азыбы? Кызыган жеринен тартайыкчы гана. Bu bozar her kандай. Birazcık men alып kete бериң эле. Birazcık men alып kete бериң эле. Кыйылбай тарта келип калды. Бар aka. O düşüp şöyle gel ataya 1000 so'm qo'shib qo'yg'lar. Berem. Bunda da 3 gün sıra düştüm aka. Qayoqdan atdı bu? Ölüm Ölüm vaqti. Alып atqanlar kim? Çakalta. Simchka chaqot. Yaxshi. 125 oldu, oldu. 125 beri oldu, alışı verin. Oşanı çayka toluk kılıyor, alып kete бериң. Nesini? 500 so'm bu. Ya aka, jolgirezine düşüp koydum. Jolgirezine düşüp koydum. 28'den düşüp. Бар aka. Atты реклама алып койлы туган. Сатылабы? Силер татпайм. Жашын, бойын, каерде туулганын айтып койгула. Алып кадылы? Жашы канча? Жаңазы, машалла. Мынакей, достор. Жаңазы экен. Бою канча чыгат туган? 1.55 нара плюс, а? Мынакей. Телефон номерчи? 552 552 77 77 46 33 46 33 şu номерге байланышка чыга бересиздер достор. Вакыт жазган, чак жазган. 120 деп атыр, сүйлөшөбүз. 120. Жакшы. Жакшы ба. Содаңарды берсин. Туган тартып коелу. Каяктын аты? Аксы. Каражыгач. Денсаулыгы, жеп ичиши. Жакшыбы? Жаңазы? Машалла. Бул да ушу 1.60 бара. Адашпазак. Мынакей достор. Бүгүн биздин Солома базардагы жылкылардын сода болуп аткан жеринен тартып коелу. Телефон номерди айтып койсоңарбы? 507 13 14 93. Мынакей акчасычы? 140 мынакей достор. Жакшы баа коюлду. Бүгүн аттарга жакшы баа коюлуп тур достор. Азыр могу жерде дагы деле бир ат сода болуп атат азыр. Mal tutsa alıverin. 500 so'm tartışmayla alıverin. Rayım alqancha boldu azыр? 125 yarım. Bura gelse At çay. Мына достор, ушул торат 125 1500 сом болду. Мынакей достор, козу кочкор базардан дагы бир обзор кылып коелу. Ушул козу 13 миңге сатылды. Ноолар канчадан туган? Калганы? Жокпу, а? Баазын айтпадыбы? Мынакей достор. Ушул ургачылар экен, булар. Алды канча болду экен? 17500. Эрмек тартып алалы, эрмек. Калганы канчадан? 15 миң 17. Мындай. Эмесине карап экен да, көлөмүнө карап. Мынакей достор. Şu ulaqtарды ар бирин 3000 сомдон берип атыптыр мынакей. Ар бири 3000 сомдон. Эркек бургачу? Аралашпы? Мынакей. Мынакей ургачу козулар 12 миң сом болуптур достор. 12 миңден болуп атабы? 12 миң сурап атабыз.
Aka Tashmat aka muloqlarni tartib qo'yincha reklama qilib. Qanchadan sotib olasiz Tashmat aka? Hozir bular 4800 dan geldi üçövi, mana shu üçövi. 4800 dan oldingiz bu? Yo'q, sotib oldim. Sotib olasiz. Geldi kelgan so'zdan o üçövi. Ana o 4300 bo'ldi. 4300. To'qol. Maşallah. Sodanızı verin aka. Ay yaxshi. Desolukta bolun. Молодец. Kaçaver. Aka dostlar, şuraya echkini 8000 ga olib tur altın aka. Soyuşqa. Qanchadan bo'ldi aka qo'ylar? Qo'zulari. Şu qo'zu 12 oldu, buna 11,5 oldu. Buna 8,5, buna 15 qo'y. Ha, maşallah. Sodanızı verin aka. Aka dostlar, şu qo'chqorlar satuğa chiqibdir. Noğu sarızı 40 ming so'm bo'lib tur noğuzu dostlar. Ham noğuzu çocuq. 38 ga satıldı. 38 ga berilibdir ha? Aka. Aka. Bizim palbandın qo'chqorlari 18 dan so'ralib turishlar. 18 dan berib berdi. Dostlar, şu iki buqa bu bizim Alavqa bozori ustidagi eng cho'ng buqalardan biri oldu. Qarag'ach yaxshi boqibdir. Shves buqalar ekan. Bazı 200 mingdan kelib turib berilmayapti. Aka dostlar, 559 39 84 88. Uşul nomerga baylanışıp, uşul buqalar жақса gelip alып ketaverasizlar. Bizim Alavqa rayonunun Qo'rg'oncha, ha? Qo'rg'oncha aylanadi aka dostlar. Yeni ola sıyırlarda ham tatib qo'yilchi. Assalomu alaykum, qanday aka? Jasol yaxshi o'tibsizmi? Qancha bo'lib o'tadi aka? 71 bo'ldi. 71 bo'ldi bu. Qanchanchi to'shi? 4-chi. 4-chi. O'z üstün ko'ksaraklar yurgan, ha? Ha, maşallah, mana aka dostlar. Aka dostlar, bu yeni ola sıyırda tatib qo'yilchi. Aka bu qanchanchi to'shi? Ikkinchi balasi. Ikkinchi balasi ekan, ha? Aqchasi qancha oldi? 100 ming kim orada? Aha. 100 ming kim var ekan, bak ikinci balazı. Balazı erkek mi kaçı o? Erkek ekan. Bak. Bak. Başka uç başka. Qancha tuttu şu? 75 lira oldu. 4 tuttu. 4 tuttu. Ha, maşallah. Sodan ardı versin, sodan ardı versin. Bu qancha oldu tuğan? 100 lira. Sizga tamaşalar. Aka, qancha oldu? 58 ga beraman. 58 ga? Avan sen buncha. Assalomu alaykum. Qanday? Jasol yaxshi? Eni olasi ekan. Qanchanchi to'shi? 5-chi? Ha. Qayoqda yurgan? Ha? Puli qancha bo'lyapti? Qancha? 85. Dostlar, uşul mal bazardan janına ele uşu jerge jayma bazarda жылдырган мынакей шарттар бар. Кенен азыр ремонт болуп атат. Акырын бардыгы өз ордуна келет деген ниеттебиз. Мына кадимкидей соода болуп, кадимкидей иш болуп атат достор. Мынакей. Продукт достор, мен жемиш сатып аткан, картошка, соус, пияз сатып аткан. Кадимкидей иш болуп атат. Bir gösterip koyunca uçacaktı daha. Bakın dostlar, caymazı bulacakta, buralıkta bir yakta satılıyor. Bakın cayma bazarda uçacaktı, onday ayallara gerek yok. Buyunda satılıyor kanıken 100 somdan şıtırına kep atak yani, alıp atak. Soda bol tezine, bol öyle atat bunlar. Kanıken. Kadimkidey gönüp kaldım ben. El degen uşunday dostlar. Uşunday şartı menen, uşunday usul yazı menen salıp bergen adamga rahmat. Kuday bir de keyinki bazar erte gelip durup drone menen gelip durup tartıp video obzor kılabız.
Hazır şunu işe alıyoruz. Hem sentyabrga jakın mektep formalары аябай базарда кызса керек. Достор, өткөндө ушул Соломо базарыбызды реклама кылып, азыркы жүрүп аткан иштерди көрсөттүк эле. Ошол жерде биздин видеобуздун астына комментарийге бир акылдуу суу жок, туалети жок деп жазган экен. Монакей достор, женский аялдардыкы да, мужской, мынакей эркектердики да ушул жерде туалеттери турат достор. Келе бергиле. Эч кыжалат болбогула. Шарттары Кудайга шүгүр, жакшы эле.